Mejuah-juah. Ya, kekelengen kami kerinana, ogeken kami lebe sekali nari ya. Teks kita hari ini, Mazmur 128, ayat 1 seh ayat 6. Ndai enggo ingen anakta dalam bahasa Indonesia, ogeken kami dalam bahasa Karo. Alu judul nina, Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna, i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, gera idahndu kesangapen Jerusalem tedekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Jadi kekelengen kami enda si jadi natsta, alu tema e mekap nina man banta kerina jabu si malang man Tuhan. Adi terjemahken kami secara langsung, berarti ini adalah keluarga yang takut akan Tuhan. Ya, keluarga yang selalu mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. Keluarga yang selalu menjadikan Tuhan itu menjadi kepala di tengah-tengah keluarganya. Maka lit dua tujunna nina, si pertama e mekap gelah kerina kita enda, maka kami la ngenca Moria Mamre situhuna enda, lit ka Saitun, ya, lit ka KKR, ya, remaja juga ada ini. Permata kap kami ngenca la lit enda, ya. Ya, Permata bilang, hampir enggo lengkap kategorial, sebab bagi informasiken kami man serayan, situhuna enda PA kategorial bersama. Jadi la terjeng hanya PA Moria Mamre. Sebab kerinana kategorial, si lit materi bukuna, kerina seri enda. Sebab enda memang jadi program tiap tahun i bas GBKP dalam rangka kita memperingati Hari Keluarga Nasional. Jadi, tetap tanggal 29 Juni, ya, negara kita Indonesia menetapkan Hari Keluarga Nasional itu adalah tanggal 29. Ngatakenca bage pentingna peranan keluarga i tengah-tengah kegeluhenta enda. Sebab adi bas gereja nina rusur man banta, keluarga itu adalah miniatur gereja nina. Ini bage nina. Ya. Atau dalam kehidupan Indonesia, keluarga itu masyarakat terkecil nina kami bage. Jadi bage pentingna maka kap kami ini jadi masukan buat pengurus nanti, ya, semua kategorial, ya, kita gabungkan. Jadi tidak hanya Moria Mamre, kalaupun ada PA Moria Mamre, silakan nanti dicari momen yang lain. Tapi untuk bersama-sama, jadi sama-sama dengar semua. Ya, sama-sama belajar firman Tuhan semua. Maka tujunna jenda nina, e mekap segelah kerina kita nuriken ulu kemalemen ate e me i bas Dibata nari. Jadi tidak ada sumber lain, ya, kemalemen ate selain Tuhan Dibata. Kap kami, kita sepakat kerna hal si enda. Sebab bagi ninta rusur, yang ada sekarang tengah-tengah kehidupan kita ini fana. Ya, sewaktu-waktu bisa hilang. Ya, bahkan pasangan yang kita kasihi sekalipun, ya, itu juga tidak kekal adanya. Seri bagi ka kita. Sewaktuna, nina Tuhan, enggo kita harus ngadep ku Ia. Jadi, sumber kemalemen ate, ya, betul, kalau memang istri yang terlalu diharapkan sebagai sumber kebahagiaan kita, atau suami yang kita harapkan sebagai sumber kebahagiaan kita, atau anak, suatu waktu kita akan kecewa bagi enda. Tapi, adi Dibata si bahan jadi sumber kemalemen ateta, la kita kecewa. Ya, Dibata sumber kemalemen ate. Maka, ya, latih pe ukur, mesera siakap, ya, tapi tetap bisa menjalani kehidupan, bahkan tetap menjadi saksi, jadi teladan man jelma si nterem. Jadi, secara sederhana, ras realna i bas sore enda enggo sisaksiken e bagi kap kami, ya. Arah kesaksian-kesaksian si pesehndu ndai, baik yang dalam kondisi sukacita, ya, dalam kondisi kesusahan, terjawab kap kami si jadi tujun si pemena enda bahwa Dibata me kap sumber ulu kemalemen ateta. E maka si peduaken, adi bage, ini bage. Saksikenlah, ya, tanda-tanda kemalemen ate i bas kita nari man jelma si nterem, arah pengeranata, arah perbahanenta, bage pe arah perukurenta nina. Jadi jangan disimpan sendiri, jangan dinikmati sendiri, tapi bagikanlah itu bagi orang-orang di sekitar kita. Dan puji Tuhan, ning kami ka man bandu kerina kekelengen kami, bas karaben wari enda pe enggo sidalanken ras silakoken e. Jadi idah kami ndai piga-piga kam si nuriken pengkejapen ini tadi isinya semua kesaksian, ya. Kesaksian tentang keluarga dari yang sempurna sampai tidak sempurna. Kan begitu, ya? Ya. Dari yang sempurna, dari yang baik-baik saja, sampai yang tidak sempurna. Dalam artian penilaian manusia, ya. Soal bagaimana penilaian Tuhan, itu hanya Tuhan yang tahu. Ningku kari la sempurna bas kami enda, kepeken nina Tuhan sempurna me bagi enda. Jadi, puji Tuhan ning kami. Jadi, kekelengen ni Tuhan, sentabi kami. Kam si hadir pasangenndu, Moria tah Mamrendu, coba tatapndu ia. Malem nge kapndu ia jadi perbulangenndu tah ndeharandu. Coba. Bages tatap. Ula man aku kataken lah. Kena saja. Oh. Oke. Puji Tuhan adi bage ya. Berarti kan, oh, tidak lagi hanya dilihat tapi sudah dirasa ya. Iya. Oh, nande Karo nina ya. Nah, nande Tigan ya. Iya, puji Tuhan. Man kam kekelengen kami, si la hadir paksa enda, Mamre, banci jadi ya, atau pe kam kekelengen kami si enggo leben, Mamreta, lawes nadingken kita. Ba, memang malem atendu paksa bapa i tengah-tengah jabu jadi Mamrendu. Puji Tuhan, ya. Nah, ini lagi, apalagi nih ya, apalagi yang seperti ini, sudah tidak ada lagi pun bersama dengan kita saat ini, masih teringat. Malem namanya bage pertua yang luar biasa. Jadi harapan kami bage min kerina kesaksinta. Tapi mela terjembabah. Situhuna bunga kari masuk telpon pendeta nih. Atau WA. Sebenar-benarnya pendeta nih, nah. Cuma perban kalau dia jelma malem nih, Gusti Allah, pendeta nih. Sebab sering kejadian begitu, ya. Setelah selesai PA, selesai PJJ, selesai kebaktian minggu, aku kalau dia katakan doa pendeta, aku kalau doa sebagai ini. Nah, ada begitu, ada, ya. Nah, tapi puji Tuhan, adi bagi nindu ndai arah babahndu, enda pusuh nari ku daratna ngatakenca malem ateta, i bas kita erpasangan ras pasangenta si genduari. Ya, kekelengen ni Tuhan, uga gelah malem ateta. Ndai ngatakenca, bas tujun, kemalemen ate mekap uluna Dibata nari nina. Ras i bas teks sekali enda pe jelas enda ipesehna man banta, ya. Kai nina i bas ayat si pertama ndai, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Jadi coba kam perhatikan teks kita ini, ada enam ayat, la melala, hanya enam ayat, tapi luar biasa, i bas kita lit i bas posisi ayat pertama, maka i bas ayat 2, 3 enda me kari sialoken kita nina. Ya, kalau kita belajar secara sejarah, teksta enda igelari Mazmur Ziarah. Jadi, lit piga-piga pasal bas Mazmur enda, gelarna Mazmur Ziarah, berarti ertina bagi sieteh kalak Israel enda me lit paling tidak telu kali sada tahun ia pergi berangkat berziarah ke Jerusalem, me bage. Ja pe posisina, Nasaret, Betlehem, ja pe posisina, adi si inget lit kisah Yusuf dan Maria membawa Yesus kan ke Jerusalem di hari Paskah untuk berziarah. Jadi kalak enda bage tradisina. Adi teman-temanta sebelah kai nina, naik haji, umroh nina. Maka kita genduari bage ka siban me, Holy Land, ziarah nina ka. Sikut-ikut ka bagelah, labo dalih, me bage, labo paksaan, adi lit sen meriah ukur berkatlah, me bage, ziarah, payo ka kin tuhu ziarah. Kita melihat bagaimana tempat-tempat Yesus dulu, kan begitu, di Israel, di tanah Kanaan, di daerah Palestina sana. Jadi, biasana nina, Mazmur enda, adi telu kali ia sada tahun berkat bage ku Jerusalem, maka Mazmur ini termasuk salah satu yang akan dibacakan sepanjang perjalanan. Ya, menarik ya. Jadi, adi sanga erdalan ia, yang kurang lebih sekitar 6 harian lah adi Nasaret nari, ya. Jadi selama 6 hari itu termasuk teks enda iogeken. Sebab engkai kekelengen ni Tuhan, teks ini menyangkut tentang keluarga. Ras memang kondisi paksa si kalak si berangkat ziarah e, ras keluargana ia, ras jabuna ia. Maka segedang-gedang dalan ermasmur ia, rende ia, enda iulih-ulihina ia dedekenna, maka isingetkenna, sangap kal kalak si malang man Tuhan nina. Si nggeluh ngikutken kerina perentahNa, ipanna me ulihna latih. Sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Jadi bayangken adi enda ulih-ulihi, ulih-ulihi, begiken, me paling tidak 50% meresap ke hati dan pikiran kita, me bage. Nah, paling tidak. Bayangken enam wari enda ulih-ulih, singetken lalap, makana kap kami, adi genduari enggo jarang kal ya. Tapi adi kita si nai, emlah bagi nina Eme Rustan ndai perbedaan generasi analog dan digital, bahkan sekarang AI ya. Adi nai kita lit kata-kata Dibata lalap bas rumahta. Tuhuntah, tuhu. Ya, aku kuinget kal, adi barenda rumah Karo Eki, ya, rumah Bulang Eki, dinding e deme. Ya, Mazmur inilah, Ibrani inilah, Yosua ini, deme, dem, dem, dem. Tapi adi genduari enggo kurang kal idah kami, ya. Sangat kurang sekarang. Termasuk rumah kami pe, rumah pandita ya, bagi maksudku pe, kurang. Ngatakenca bage barenda persingen kerna kata Dibata e. Dan termasuk bagi aku lah ningku, maka jadi pandita pe, kuanggap e ka peranan besar. Sebab tiap di kamar sudah ada, di jalan kecil pe me bage, tah telu tah empat ah. Ja darat, e ka dat, ja ku ruang tamu, e ka, ruang makan, e ka, me bage. Untuk kena bas dapur, me bage. Bas depan kalau berdakan e je pe pan kata Dibata. Nah, jadi begitu memang. Bangsa Israel itu pun begitu, diingatkan selalu, ya. Memang itu kebiasaan orang Israel, adi bicara tentang firman Tuhan, mereka luar biasa. Orang tua sangat punya peranan untuk mengingatkan berulang-ulang, makanya kita ulang, me bage, berulang-ulang. Ya, maka kami entah perlu kasih, kami dia bagi genduari, ya. Kalau sekarang kan kita begitu, ya, kirim ayat di WA. Adi WA me, sedungna me banci. Adi enggo ka chat-chat kalak kami, enggo lanai idah me bage. Di keluarga kita kirim, kan gitu. Cuma kan tersimpan di handphone. Kalau dilihat, iya puji Tuhan. Kalau tidak, kan nggak terlihat juga begitu. Tapi di rumah kami si tatap lalap, si dan lalap bage ia. Jadi kan dalam Tuhan, kai nina jenda bagi ning kami ndai, ada satu ayat menegaskan bahwa apa yang harus kita lakukan, lalu ada beberapa ayat yang menjelaskan itu yang akan kita dapat ketika kita melakukan hal tersebut. Nih. Kai si harus dilakukan kita nina? Sangap kal kalak si malang man Tuhan. Jadi adi ateta ndatken kesangapen bas kegeluhenta enda, tidak ada nilai tawarnya selain perkemalangen man Tuhan. Ngikutken kai si jadi perentahna nina. Jadi cek dan recek kita. Jujur dulu kita. Belum kita bagenda. Kan harus jujur kita, ya. Dan kekelengen kami kerinana, kami mengkatok enda jadi refleksi kami sendiri. Ras enda pe mengkatok barenda ipeseh kami man Permata. Ning kami bagenda. Orang yang rajin ke gereja, orang yang rajin persekutuan-persekutuan, tidak menjamini dia bertemu dengan Tuhan. Jumpa kalimbubu banci jadi, jumpa kade-kade banci jadi, tawa-tawa kita. Dalam artian tidak ada perubahan, tidak berbuah. Ya. La berbuah, siakap engkari kita si tutus la bele. Lanai absen-absen me bage nge enda. Tapi coba cek dan recheck, coba kita refleksi, coba kita uji diri kita. Betulkah di tengah-tengah kesibukanku dalam aku beribadah ini, jumpa aku ras Tuhan ntah lang, bage nge enda. Kan itu perlu kita pertanyakan, paling tidak sekali lah sada wari. Bagi ini kursus bagi pengalaman, nandang-nandangi tunduh e perlu e jadi penungkunen. Sebab kekelengen Tuhan, kepeken, la mesera kal jawabenna adi sangap ateta. La mesera jawabenna, rikutken kata Dibata, la mesera jawabenna. Erkemalangen kam man Tuhan, ikutken perentahna, sangap kam nina. Firman Tuhan ya dan amin. Aku secara pribadi pe ya dan amin. Sangap enda pe harus kasih pahami, labo berarti banyak harta, sehat, mejuah-juah kita, kai ateta, miskin, lit je. Kesangapen pe labo ka versi atau standar berdasarkan firman Tuhan. Kalau dunia memang begitu, sangap ningen e piga anakndu. Me bage nge? Nca, jaga dahin. Kai saja dahin anakndu. Kam jaga dahin. Kai sebulan gajindu. Adi standar dunia. Kesangapen dunia seperti itu. Ya, tapi kekelengen Tuhan, kai kesangapen i bas kita, kalak Kristen, anak-anak Tuhan nina, jelas i bas ayat 2 ras 3 nina, pertama, ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna nina. Ya. Labo ikatakenna, ipanndu ulihndu latih, Melala kal hasilna nina, la pernah kam rugi-rugi nina, labo bage nina jenda. Tapi ipanna me ulihna latih, sanga nggeluh mehuli sikerajangenna nina. Dalam artian, ya, dalam konteks kalak Israel, memang tidak bisa dipungkiri mereka sangat identik dengan hidup secara pertanian. Kan begitu ya, menanam bage nge enda. Maka ngatakenca bahwa kalak si sangap ia pernah melihat kemalangen man Tuhan, bicara sitik pe ada hasilnya, kan gitu. Boleh didapatkannya. Bahkan ada saja cara-cara Tuhan. Nah, tapi tetap kata Dibata ya dan amin, bahwa setiap kalak si mengandalkan Tuhan, erkemalangen man Tuhan, ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna nina. Mes nyaminken e? Nyaminkenndu? Ya. Ya, maka selanjutnya kai nina, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Hai, kita ndehara. Ya. Kepeken penting kal peranan petengah jabu. Katakenna kita, bali ras anggur si meramis min buahna nina. Ras kalak Israel, buah anggur itu sangat ini ya, termasuk kebutuhan pokok, bagelah ning kami ya. Bagi kita wajib beras, bagelah. Rimau adi kita kalak Karo, me enda identik ras kita. Adi kalak Israel itu memang anggur. Maka setiap kejadian kai pe, suka, duka, selalu ada anggur. Itu kalau orang Israel. Dan yang dicari itu adalah anggur si meramis buahna. Maka harapan kita kerina Moria, jadilah anggur si meramis buahna man isi jabunta. Bicara suka, bicara duka, tetaplah jadi anggur si meramis. Amin ya Moria ya. Ya. Jadi anggur yang membawa sukacita man isi jabunta. Ula ka kita paksana adi suka, ya, meriah kal ukurta. Ngerana pe kita, ya, terusen bagelah adi ngerana. Tapi adi pasanganna duka, lit masalah, la berjik kita bage ia. Kita ka erbanca suasana rumah tidak baik. Maka mari, Moria, kita kerina si jadi ndehara enda penting kal kap kami. Ya, jadilah buah si meramis, anggur si meramis. Maka selanjutnya kai nina, anak-anak bali ras pulas batang saitun i sekelewet mejata. Jadi, tadi, adi idah kami, bagi kami, setiap keluarga kalau ada bersaksi tema tentang keluarga, pasti banyak bersaksi tentang anak, ya. Apalagi seperti Nande Selin ndai yang nuriken uga Selin jadi the best. Meriah kal ukurna, ya. Nantang si ngalah-ngalahna. Amin gia kidekah enda ntah ugalah guna mencukupkan kebutuhan nina ndai, tapi nantang kerina enda sebab anak sudah menjadi tunas saitun. Kan gitu ya. Ya, sama-sama kita tahu saitun ini adalah pohon yang umurnya sangat panjang. Dan saitun, adi perhatikenndu kekelengen kami kernana, ia arah kerina batangna, kerina erguna. Buahnya berguna, daunnya berguna, batangnya berguna, ya, akar-akarnya berguna. La lit si la berguna adi arah batang saitun. Em hebatna. Ras panjang umurna, lit 7000 tahun, 7000 tahun, 2000 tahun, lit saitun. Maka kai, kata guru saitun, ya, dari situlah dasarnya maka gelarna saitun. Nah, gelar harapan jadi saitun ia, maka kam si enggo lansia lenga saitun, segeralah kam jadi saitun. Lebih enak dinamai saitun ketimbang lansia. Ini bage kira? Lansia, lanjut usia nina. Bagi si melatih siapa? Lanjut usia ku enda bas ukurta. Tapi saitun ningen e, berarti ini pohon batang kayu yang umurnya panjang, ras perkadena pe berguna. Em saitun. Maka idah saitun, kami jadi saitun tutu ya. Perhatikan dulu, ya. Coba perhatikan dulu. Nah, jadi aku selalu kuimani, apa yang kita sering perkatakan, pasti itu jadinya. Adi si mehuli si perkataken, si mehuli jadi. Tapi adi si la mehuli si perkataken, e pe bage ka nge. Si la mehuli ka jadina, maka kuidah saitun-saitunta, bicara mungkin bagi tunda, nindu rusur, boleh lah si ngedek-edek lah perdalanna, tapi tuhu jadi saitun ia. Pas ia medek-edek e, tetap ia jadi teladan man kalak si deban. Aku contohna saja kuidah. Tiga Nande Sari, ya. Kondisinya sangat terbatas loh. Sangat-sangat terbatas. Tapi tiap pe saitun reh kuidah ia. Bahkan gabungan ku Cijantung ningen. Gabungan ku Pondok Gede ningen. Pe ikut ia kap lo dali, bage-bage pe ras tongkatna lo dali kapna. Oke. Em ngatakenca, Dan aku berefleksi, betul, ketika Saitun lansia ras nama Saitun, tuhu jadi Saitun ia kerina. Erguna ia, jadi teladan tuhu ia. Dan harapan kita bage kalah anak-anakta me bage, zaitun bage ya, pohon zaitun me ia kerina bas kegeluhen enda. Erguna perkadena pe. Dan kekelengen Tuhan itu semua dimulai dengan kesangapen ras erkemalangen man Tuhan Dibata. Maka ndai awal kataken kami, coba cek dan recheck kita semuanya. Tuhu payo kalak-kalak si tutus kita kerina enda. Adi kunen kam kerina enda, si rajin ndai kerina enda, me bage. Nah, tapi perlu itambahi, tidak hanya sebatas tutus, tapi setiap kita mengikuti persekutuan, tuhu-tuhulah jumpa kita ras Tuhan. Sebab adi jumpa kita ras Tuhan, itu akan terlihat dari kehidupan kita. Lit perubahan-perubahan. Adi tahun 2015 pe perampus denga kam, tahun 2024 pe perampus denga kam, berarti belum berjumpa dengan Tuhan. Masih sebatas tutus. Ya, masih sebatas rajin kam. Tapi belum mengalami Tuhan itu dalam kehidupan kita. Tapi biasana kalak si enggo mengalami perjumpaan dengan Tuhan, erkemalangen ia man Dibata, hal-hal si negatif bas dirina enda enggo tertekanna bage. Pengendalian dirinya sudah lebih luar biasa. Bahkan tidak hanya ditekan, hilang kin, berubah kin, bage me ia. Berubah kin ia. Nah, sehingga akhirnya apa? Tercipta komunikasi-komunikasi si mehuli tengah-tengah jabu. Jadi kekelengen kami kerinana, kesangapen si maksudken bas kata Dibata enda la hanya sebatas bagi ning kami ndai, kesangapen yang di list dunia. Ya, sehat, mejuah-juah, melala erta, kai pe si dahiken melala hasilna, tidak hanya sebatas itu, tapi kesangapen si maksudken i jenda e mekap, tetap kita setia dalam Tuhan, bicara uga pe situasi kondisita. Maka kami, empati la hanya sebatas si hapus-hapus punggungna, sabar kam, ninta bage, atau hanya sebatas kita bawa dalam doa, tapi kami rasa Sektor Yasmin sudah sama-sama tahu apa yang kami maksudkan, kan gitu ya. Kai si banci si buktiken tanda keleng ateta, ras yakin percaya kami, idahna kin rasa dan tenda, kepate kita, enda pe nambahi gegeh, nambahi semangat kap kami. Jadi, kap kami, ini juga adalah saksi yang sangat hidup bagi kita. Kap kami ini juga jadi motivasi man banta kerina kekelengen ni Tuhan, maka kita kerinana pasti lit perbebenta. Perban la saja corong mi enda bere sada-sada man banta me bage, tapi setiap kita pasti punya pergumulan, tapi mari, ya, saling menguatkan satu sama lain, enda tanda kita kemalangen man Tuhan, segelah kai harapan kita menjadi keluarga-keluarga yang takut akan Tuhan, itu terwujud dengan kita saling memperhatikan satu sama lain. Jadi kap kami enda ia, kata Dibata si banci peseh kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.